si News Director Mar Angel Mostasa, Gian Matthew Balyaran, siyempre Jimus Barrios. Sa IT, kasamuya man na broadcast sa internet, radyo na, internet pa, worldwide. Yaon dyan, anag luluwaskan sa muyang panduk, video, as in audio, sa internet. Richard Astor and Threscia Marilitana. Kaya sabayan po yan na nadadangog AM band sa traditional radio, region-wide, DCGB, igwaman sa internet tabi. Lalo na mas magayon kung yan na radyo sa indong mga harong, ilaog ta sa indong cellphone, madalion man lang. Ayan na sa indong AM radio sa sala, sa kwarto, sa kusina, ilaog ta yan sa indong cellphone, sa Android phones. Napakadali lang po. May data ka mo o may internet, pasiring ka mo duman sa Play Store, sa Google o kaya sa Play Store ha. Hanapon nindo yung DCGB Live App or duman sa manlain-lain na nag-o-officer nin mga live apps ano tabi. Basta hanapon nindo DCGB Live App. Then i-search nindo ito. Maluwas yan sa screen scan sa indong Android phones, cellphone. I-install nindo. Maghalat lang kamo mga 1 minute or 1 minute and a half. Maluwas na dyan, installed. I-open nindo, click open, presto, iyan na radyo nindo sa kusina, sa sala, sa banyo, sa kwarto, yaon na yan po sa indong cellphone. DCGB. And kung saan man ka magduman, naka-data ka mo, mobile data, DCGB, i-click lang nindo ito duman sa indong cellphone ha, sa indong bagang screen sa, i-add na nindo sa indong home screen. Yung parang Facebook baga, Messenger, contacts, Google, yan. I-add na nindo itong icon na DCGB Live App. Pinduton lang nindo ito. Presto! So radyo nindong AM band, yaon na yan sa indong cellphone. Sain man ka mo magdumantabi, ha? Ako man po, si Pio Fernandez, Maray na Aga, Pamilya Uy, dyan sa Barangay Bagong Bayan sa Washington Drive. Siyempre, Mama Mila Good dyan sa Barangay Dos. Good na good ang Barangay Dos kay Mama Mila Good. Kagawad Kinga Buedo, Kagawad Hufano, Kagawad Magalong. And so tropa pa dyan tabi sa Indo. Prime Water kan Daraga Purok 6 Malabog. Daatabi Joshua, tibaad lamang ha, nagkorupsit da ang mga tubo sa Purok 6 kan Malabog, tangod kan Barangay Hall. Prime Water tabi. Mapuerte igado, may kamats na pritong salmo na sira. Sige tabi. Maray na agad yan sa Indo. Familia, uy, masira mo ng pangudtuhan mo, salmon. Tapos, igado. Kung nadoble tabi ang load, okay lang yung Sir Pio. May sponsor ka naman sa load. Pa-consuelo ka ulit. Tamang-tama. Lunes ngayon, 100 pesos ulit na load. Mamaya po ha. Ray na agad tabi. Dyan sa Barangay Bakakay. Kaya dyan sa Crispy King kan Bakakay sa pamilya. Dumalaon kan Barangay Dos Bakakay. Ray na agad tabi sa Indo. Sige, duro-diretso muna kita kan mga istorya hali dyan sa luwas. May report tulos kita ha. Na sa aga, malangkaw po ang presyo kang produktong petrolyo. Big time po yan. Halos 4 pesos sa iba ha. Aabutin niya ng 4 pesos duman sa rarayong mga lugar. Matindi. 17 minutos, makalapwas ng alas 9. Ads, what's happening? Good morning! Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Baguhan ka, boss, bation talangki. Happy birthday sa tuyang amiga si Ma'am Amber Mirandilla. Si Mama Am, nagbe-birthday ngun yan. Yes, pati si Sir Jokes Nunez.
Ayut na marita, pinarumdum mo ako ha. Yan, duwang yan sa tuyang amigos, amigas. Birthday mo yan, Diox Noniez. Sarado ang aksi mo Yan. niyan. Sarado, may bangkete. Yan, sa apsi mo, Diox Noniez. Aram mo nga ni Diox kung ano? Ha? Kung anong kangaran ni Diox na Noniez. Aram ko lang jokes. Yan, Abundio. Yan. Abundio. Abundio, Diox Noniez. Karawan ko na pag nahiling ko tao. Tapos si Mama Am, oy, siyempre si Mama Am dyan sa Papa Mike Sierra. Yan. Magayon na bagang opisina ninda, no? Nang Papa Mike siya na ko niyan. Duman na sa kataning ni Engineer Warren Bong Azotea. Yan, no? Happy birthday, Mama Am. Sarado man ngunya ng opisina kang presidente kan Republika kang Pilipinas sa Bicol. Nagmahanda para sa iya. Yan. Happy birthday sa Indong Doa. Sige, go ahead. Anyway, sa Pio, sa mga dagdag pa niya itong impormasyon, matrayon po na ikondusir ngunya na pagkaaga ang second nationwide fire drill 2023 digdi sa syudad kan Legazpi. Ni Sir Pio, gilibong niya na pagkaaga sa SM City Legazpi dahilan sa katuyuhan kan aktibidad na matawan man in atensyon ang kahandaan kan mga darakulang establishmento ining apod na high density occupancies. Ini pinanginotan ni Legazpi City Fire Marshal Chief Fire Inspector Mark Alan Consuegra kung saan ang senaryo kasubagong pagkaaga sa second floor parking area kan nasambitan ng mall ang kunyari na nasusulo sa rong van na tulos man na pig-responderan pigpahiling duman kung paano mag-aksyon ang mga miyembros kan BFP Legazpi kung nasa enclosed na lugar o kaya establishment mismo ang insidente ninsulo. Ang kaugmahan ngunyan kan BFP Legazpi dahilan sa nag-aandar o kaya nagagamit ang sendang fire hose o fire extinguisher man dyan sa nasambitan ng lugar. Nagkaigwaman ni na senaryo kung saan may nag-play o nag-aktuar na gari na dismayo dahilan sa sulo asin talagang nakahandaan mga miyembros kan BFP Legazpi kan sendang mga ekipahes magkondusir nin first aid sa si isay man na may imbelto o kaya magiging biktima nin sulo makusa na dyan sa mall na yan kundi sa iba pang mga establishmento asin residence digdi sa palibot. Huwag man kan sa indang grupo ang Department of the Interior and Local Government o DILG Bicol asin man City para man sa pagpasunod kan mga regulasyones manungod sa siring na bagay. Naglalaong unya ng BFP Legazpi na ang gabos na mga establishmento de negosyo asin man mga residensya nakahanda asin alerto ng ganda kontra sa mga seri ni sulo digdi sa tuyang kapalibutan. Why dyan sa SM City parking area and natata igong ngunyan ni narog ka na mga drills asin pag sa gibukan arog ka na sistema? Yan kaya sa Pio, kung gugiyong dumunta kan mga nakalihis na bulan taon, pigigiriboy ni sa mga eskolan, kahandaan man kan mga estudyante, kung kaya piginguwa ko yan kan BFP, nationwide dining pigigibong ko yan sa Pio second quarter, ang katuyuhan ninda, maaraman man ang kapasidad kan mga darakulang establishmento, kung kaya ninda na aksyonan o kaya magkipag-coordinar tulos sa mga miyembros kan otoridad, in kaso man na magkagwanin sulo sa oras kan sendang operasyon. O di si Saiso nag-araktivar duman sa second level na parking area, yung BFP o yung tauhan kang SM City Legazpi over? Ano talaga yung senaryo tabi sa Pio, nagkaiguan ni na pagkikipag-coordinar ko na security and health officers kan safety officers kan SM tangan nag-arabutan sa mga miyembros kan BFP para mag-responde mismo. Oho, pero so sa indang kunya, so grupo ninda nagkaigwaning kumbaga simulation man duman na sinda mismo so enot na nagpupo kan kalayo. First responders ko na sinda sa Pio at may fire extinguisher man duman na ginamit pero so pag kumbaga paggamit na itong water hose para sa talagang pag-apula o kining paggalikan sulo so mga miyembros na kan BFP ang nagibo. Iyo na so nagsumpit gamit so sa idang fire hydrants. Yes, tama Sir Pio. Okay, sige.
gurano naman agad so kunyan dyan, so parking fee, by the way, 20 ba may nagasabi? Sanggatos. 20. 20 man sana talaga. Oo. Iyo. Huna ko nag-fire drill dyan, tabad kong sulo na taradakit na may parking na. May Ay, man parking gayon. fee. Bigapot naman gano'n si Miss Claire. Kung ano lang statement nila, doon baga sa resolution ni Councilor Howe. Iyo. Waiting pa sinda sa sendang, kumbaga, central man na administrator, manungod digdita na man dahil siya pwedeng basta-basta magpalawas kay statement manungod dyan na. Pero nakaabot na sa inda so imbitasyon, ta sabi baga mapaapod Committee of the Whole yung sangguniang panlunsod. Yes, waiting pa sinda Sir Pio regarding man dyan sa imbitasyon na yan. Pero sabi niya, willing man ang sendang maniamyento na magsimbag. Siyempre, involvement diyan welfare kan mga ligaspenyo. Yun, so dua ang bareta dyan na mayormente. Primero itong so fire simulation drill, Then ikadua, ining so naghahalat ang SM City Legazpi Higher Management kan magiging direktiba man kan sa indang higher office sa Manila. Tama. And ikadua, day pa nakakaabot man sa inda so opisyal na imbitasyon kan pinagasabi ni Kagawad Alex Howe na mapaapod sa ning Committee of the Whole praying for the exemption kan mga Legazpi vehicle owners na mapark diyan sa laukan sa indang parking area, pigahalat paninda ito. Sir Pio, tasin naman, willing man sinda makipag-coordinate. And ikatulo, willing sinda makipag-coordinate because it is within the welfare kan sa tuyang mga kaymanwa. Tama. Okay, sige, di duwang bareta pala niya na marita nagsimbag sa imo si Clara. Kasi magalasing ko, pigapot ko na. Tatas ako dahil nagkunyanda, bayain na kang babaeng May pagtatampo. basta sana sin zone sana, di, sige sin zone. Taman ko daw niya kung tigilaw ka ni Sir Pio. Ay lana. Sige, good morning kay Madam Claire Harire dyan sa SM City Legazpi. Sige. Sabi Sir Pio, ang informasyon sa paglibot kan mobile unit with Boy, Ans Galero, DCGB. Salamat Ans dyan sa SM City Legazpi. Kasabay ang mga miyembros kan Bureau of Fire Protection. Maganda umaga, Madam Claire Harire, and sa mga barkada niya ito dyan sa admin kang SM City Legazpi. Kumpadreng Jimmy Chief Jim, what's happening man? Good morning! Manay na aga, posibleng ipasara ang wanaan na tinampo pasiring sa West Coast ta may nadadangog na ragubnog ragitnit sa tulakan na langkaw na bulod sa Marigondon, Piodoran kung saan dati patipak-tipak sa nakan mga gapo nagrarampahog, minabagsak sa tinampo na ang direksyon haling Piodoran going sa West Coast. Kasubagong maga, nakadalagan si Kapitan De La Punta dahil sa report na nagtatanog ang tulakan halangkaw na bulod tabi-tabi. And mangaman buminagsak ang bulyuman kan mga gapo sa tinampo. And actualmente sa mga oras na yaon sa area, sa Kapitan De La Punta and MDR Remote Chief Noel Ordoña, report na ini. Ngunyan, pigadalan na ipasara. Pero magdedeterminar ka ni, iyon DPWH. Ta makatakot digdi, tabi pa di, kung nag-aragi ang mga bihikulo, motorista, baka tumipak ang mga bato o ugpaan ka, rimati ka o kaya rasayan ka kung kang kaduman sa dagat dan nasa gilid kan tinampo dagat na and then sarong gilid kan tinampo so walang kao na bulod nangyari ini na nagpararasay sarong bulod na bilog na bulod ini ngunyan nagkatiniripak ini dahil tayo nagihan kan bagong bukas na tinampo ngayon nga itong West Coast di natural na daya na lugadan sa bulod nagpaparatipak na lugod nagpapararasay
gulpinan rin nasa kini na porsyon kan bulod nini. Mm-mm. Pero hanggang sa ngunyan nagparauran, malumoy na gayud naman so tulak and mantinido sa ngunyan na dadangog pa ang ragitnit sinyal na baka umugpa pa andara kulang gapo tabi pa di. Iyan, Marigondon stretch ka na tinampo, ibulod na yan, tabi kumpadreng Jimmy. Walang kawo na bulod din na minahampang sa dagat. Sige. Ngunyan, pig pa iko-coordinar ini sa DPWH. Tanganin na ma-determinaran ko na ang disposisyon tungkol sa bagay na ini. Yan, sige. Oo. Regional office nakakaisikan ita. Oo. Dakulang project ini, iyon nagpabukas ka na tinampo. Yan. Yun ang Oo. sitwasyon. Oho. And sa ngunyan, panagos pa na may nadadangog na raragitnit duman sa portion bupon kan bulod, baka naghihirawan mga gapo, baka rumasay nin volume tabi pa rin. Aha, sige. Yan ang mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCG Binyor. Thank you so much sa Chief Jim. Hali dyan sa report mo sa 3rd District Canalbay. Nasa linyaan sa tuyang MDRRMO Chief dyan sa Piuduran, si Sir Noel na Ordoña. Sir Noel, good morning. Si Pio po kan DCGB. Good morning, Pio. Good morning sa gabos na tagahinan nyo kan DCGB. Opo, thanks for taking our call. Sir Noel, katatapos lang kan report kan sa muyang chief reporter, corresponsal dyan sa 3rd, si Jimmy Nasalita. Sitwasyon yan sa Marigondon stretch lang yan kan bulod na igoning kalye. Nagraragitnit databi and sigaan rasay. Go ahead po. Opo, hali ako naman ngunyan sa bago ko nag-report sa tuyaan punong barangay mismo kan Basico Coastal na kung saan dakol nga ni duman mga natatakot mag-agi talagang pag duman mi nagbagsak po ngunya naaga mga alas 7 kina 50 nagbagsak sa mga dakulang gapo asin na okupar na nakaduman na abot na sa kabanga kaya kabanga na lang ang nahagihan asin palagos pa po ang takot niya to na magbagsak pa ito. Nadadawag niya to ang pagragot duman sa irarum. Kaya sabi ko nga ni duman, tahadakol king mga nag-aay di mga ban, halit duman sa mga resort. Sa mga resort, dakol dyan ki resort sa partikan mo noon, kagman na ba, napauli ko niyan, pipapabantayan niya to sa mga barangay official. Talagang plano min na ini po isarango na pag-abot kan DPWH. So DPWH po sa district nagpadara na padili na po, nagpadara na da loader. Bula mga damtak nga ni po nga lion itong mga nakakaw lang na mga dala ko lang gamo. Opo. So sa assessment nindo tabi Sir Noel, clear and present danger and immediate dapat masaraduhan, over? Opo, talagang dapat masarayin ito doon po sa taas, igaluman kidwa pang dako lang gapo na pwedeng bumagsak dito na nadadaog niya to na nagraragot asin duman sa taas po duman kidako lang kahoy na marambong makusog ang habagat siyempre po nayuyugyug siguro ito ang kausa kung natato nang bumagsak ini pong mga gapo. Opo. Sir Noel, paki-describe sa mga listeners niya to yan na stretch kan Marigondon, anong mga lugar ang pinagkukonektar kan tinampong yan and minaagi sa bulong niya? Kung ika po duman sa pantaw, mapapantaw ka, di ka maagi, o kaya kibiliman sa libon, dakol po di paano sa Maunon, Kagmanaba, Katburawan, Badian, sumadyan po, mga lugar na yan, iyo po ang mga nag-aaragi diti. Tadakulon po dyan ki mga resort, asin dakulon man ki mga peace dealer, na nag-aagi dyan, paluwas po diti sa ligaw. Ayun. And halangkaw yan tabi, Sir Noel Mananggad, tapos tinarabaso bulod yan, ang ibangani kaan mga, ang base kang bulod, mga gapo na solido tabi, Sir Noel? Opo. Ito po mga pigapod ning lagit, talagang mga magagabat ining gapo ini. Igwangani sa Strakaw, sa litsa na problemi kaya, apat kami katao de kaya ang mga gabat po ining gapo ini. Delikado po ini. Asin sa babagay ni mga resort. Naku. Mga resort, kaya binabantayan taman sa resort na dayon duman, sa parte nito di magkararigos duman. Ining nagraragitnit pong bulod sa ina porsyon na initabi, Sir Noel? Marigondon, nasa pagultanan kan barangay Marigondon, buda Basico Coastal. Nako, talagang matindi. So kan pinasyaran nindo duman, pinasaran na po nindo mo na sa tinampo, over? Opo, pigpabantayan mi tada kadakol ko mga mais mga nag-aagi duman, sabi ko pag pigpapabantayan na matulin maging alerto, asin so DPWH po, pigalat mi, kag gusto mi po magdeklara na yaman po sinda, ipapasarami po ito. Opo. An tanong Opo, nagragot na po, yun po. So gali po nagragot ng ipon, arot po kaya na, iya sa kuya pag
identified. Nako. Gurano kadang kau subulod tabi pitatag ng bindo. Siguro po ini mga 3-story building o mga 4-story building. Yun po ang imagine mo mga van, mga SUV. Oho. Nako, kung irampahog yan, Sir Noel, rimate. Opo, talagang delikado. Delikado po. Kung makaiwas ka man, ulog ka sa bangin. Kamay, anong kaya kayo ni bangin? Sa ibong kayo ni bangin. Sa baba kayo ni mga resort. Ano po? Opo. Yun po nga niya sabi ni, kuning kaso magdulag ka man digdi, talagang mauulog ka. Mauulog ka, kaya nag-urol kami, kapitan, ngunyan. Dyan po, madaman kami, taning desisyon na niyan, pagpapasara kayo niyo na. Oho. Apwer kan tinampong ararasayan, sa baba may mga resort, ano po? Opo, may resort dyan. Diyan po nagkakarigos. Pero po ang resort na yan, yun po sa mga resort na di kitag sa diri. Diyan po nagdidira, magayon pa ng lugar na yan, kadakol kinagkakarigos dyan, tadi po kibayad. Ay, nako. Ano databi, Sir Noel, if you make, sa initial na assessment din do, ano naging cause na nataarog ka na nangyari ngunyan? Hindi po walang kaon po paano hinigibulod kayo itong mga nakaaging panahon na kung saan nagkayo di road opening, ini po big para blasting, ano po? Blasting. Yun po siguro dakol pa mga natanyog duman, sinin na trigger ini kan mga pagkusog kan uran, ano po, mga pagkusog kan uran, may mga crack siyempre. Dakol na tubig ang duminaog duman sa mga crack, siguro po yun ang kausa. Yun. So, immediate na masara talaga tabi, Sir Noel. Ano? Opo. Since Roman po, nasa Roman po konsiderar, nakipag-ulay naman kita digdi sa mga nagdigdi po na mga personahe kang people sa National Office. Nakaka-record po kita, kami po araw-al daw, naghihiling kami kan mga nangyayaring linog sa palibot. Ano po? Ini po siguro na-trigger. Talagang na-trigger kayo ito, ampuon kayo ni itong paglinog dyan sa Partikan Masbate sa Claveria. Ano po? Takampang may ang Claveria is only 20 kilometers away from municipality of Piudoran. Kadakol po mga halos surusimana po may mga recorded earthquake po dyan sa probinsya kanas natin. Ay, so posibleng interconnected yan na yugo na yan, nakabubulgan na yan dyan. Kaya mo po, ikaw naging presence of sa fault line. Ay, opo. O di sige tabi, Sir Noel, CPU Fernandez po inigira-ray tabi sa programang Tingog kan Banawaan kan DCGB. Salamat sa pag-akomodar kan sa buhing apod and sa informasyon makatabang kami dyan sa Indo. Salamat man po sa Indo pong radyo di DCGB sa nakula pong tabang na maidiseminar po. Ini pong peligro na pingampang po digdi po sa kaalamaan kay ini pong West Coast area. Salamat, Sir Noel. Mabuhay ka mo tabi. Salamat. Mga tugang si Sir Noel Ordoña kan MDRRMO, siyang chief kang MDRRMO diyan sa Piudoran, may relasyon sa sitwasyon nan diyan. So diyan tabi sa Piudoran, naabot na iyan tabi Chief Tech Ramir na stretch na yan. Magayon na tinampo talaga, mahiwas. Kaya lang ining kumpasiring ka sa 3rd District, talagang sinaksa iyan na base kan mga bulod, mga lagit iyan, and halangkaw height kaan mga tulong iskalon kunyan kalangkaw kayan ngunyan nagraragitnit tabi nagraragitnit ang bulod and igwa nang nagababaragsak na darakula uno na gapo kadarakula kan van yan and ang stretch na yan dyan igwa dyan ning resort igwa nga ni dyan Chief Tech Ramir ning resort na nagpupula ang beach. Yan, igwa dyan yung resort na nagpupulaan beach. Magayuno niya na perfect hideaway. Pero yun na ng problema. Tao yan nagraragit-ngit na tabi. Yan, yan sa lugar nan. So, taon-taon, tibaan maapudan taman ang DPWH kaya ng 3rd Engineering District. Si Engineer Salome Sartillo makapag-intervene na duman nin anuman na engineering method o ining engineering intervention para mas na maprotehiran ang minaaragi dyan sa lugar naan. Kumpadreng Noel Manalo, ang 100 parking fee pa di so sa SM, so sa valet parking, pero sa regular, 20 pesos man sana. Gabos na nasa babang parking, 100 pesos ang bayad. Kaya daw tama, so sa tuyang ko niyan, nadangog 100 niya so sa valet parking so sa baba pero so sa loob 20 pesos ganun pala talaga salamat kumpadreng Noel Manalo
sa impormasyon, konfirmasyon man tabi kayan. Ha? Oras Pilipinas, it's 9:35. An oras hatod sa Indokang. EO Executive Optical, Expert Eye Care, state-of-the-art facilities with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Alaksan FR. Ang di abot ng pahid-pahid, tinatapos ng Alaksan FR. Clemix Forte. Clemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Nakapag Myra E ka na ba today? Myra E in Healthy Glow All Out. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C na gawang Unilab. May sukli ka pa. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. SD Albay, igwa akong sarong amigo, tawong may prinsipyo, asin siya makatao, matinabang, may puso sa kasaraditan, kaloyan desloria sa tong mamigbidan. Nailawan, ang mga madiklom na lugar, ang kada barangay sa iyang tatabangan, para sira kababaihan, kaloyan desloria sa tong mamigbidan. SD Albay, igwa akong sarong amigo, tawong may prinsipyo, asin siya makatao, matinabang, may puso sa kasaraditan, kaloyan desloria sa tong mamigbidan. Kaloy! Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. This is ang Surf Bar, new look na! Bula, puti, ha! Power bula, surf yan, power puti, surf yan, ang power ng Surf Bars, ang galing-galing. Power bula, surf yan, power puti, surf yan, baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar, new look na, may active clean pa, presyong wais pa rin. Surf yan! Why choose Divine Word College of Legazpi? What does it have to offer? Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher educational institution that embraces the core values of Excellence, professionalism, service, Christ-centeredness. justice, peace, and integrity of creation. Divine Word College of Legazpi ensures that students are properly guided to make the best decisions in their future career. It offers opportunities for students to foster their educational growth and provides quality services that will lead to their success. The schedule of enrollment will be on July 10 to August 11, 2023. The application for admission is now going on. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance, and Testing Center. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now! Divine Word College of Legazpi. Your success, Our word! Sara Geronimo po para sa TGP. Di na mahihirapan, may maaasahan, may matatakbuhan, kaibigan sa kalusugan. TGP. Sa TGP, may affordable at maasahang gamot na malapit sa'yo. TGP, ang iyong kaibigan sa kalusugan. Minsan, nagutom si Scott. Junk food o pinggang Pinoy? Pinggang Pinoy! Minsan si Scott after work, inaya ng barkada, party o exercise? Exercise! Minsan yung pamangkin ni Scott, papabayaan walang bakuna o papabakunahan? Papabakunahan! Para katawan ay laging win, healthy habits ang sundin.
Sarong Pagiramdom, hale sa DOH Bicol CHD. Love your eyes, look out at the world in the best way possible. Executive Optical. Love your eyes, look out at the world. EO Executive Optical. EO Executive Optical. Love your eyes, look out at the world in the best way possible. Executive Optical. Love your eyes, look out at the world. EO Executive Optical. EO Executive Optical. Come visit EO Executive Optical with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Mga besh, marami ka na bang ginagamit na sabon o di ka makapili dahil sa dami ng mga sabon na pampakinis o pampaputi para lang gumanda ang kutis mo? Pakinggan natin ang mga nakasubok na sa Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Ako po si Rochelle Robles, taga Concepcion Grande, Naga City. Dati po, iba yung ginagamit ko. Ngayon, gumamit ako na Akoto Acid Soap, Collagen. Mas gumanda yung skin ko. Dati, medyo brown. Ngayon, medyo nag-light-light na. Within 1 week, mas may nag-improve na sa skin ko. Kaya mga besh, subukan nyo! Within 7 days, mapapansin mo na ang epekto ng Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Mabibili na sa mga groceries at supermarket sa inyong lugar. Also available sa Shopee and Lazada. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray, Liverade Silimarin Capsule, Liverade sa bayani proper diet as in exercise, puro aldaw. Liverade Silimarin Capsule, maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray, Liverade Silimarin Capsule, Liverade sa bayani proper diet as in exercise, puro aldaw. Liverade Silimarin Capsule, maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ako po si Matilde Riola, Presidente ni Kan Women Planters of San Juan, idi sa Banuaan ni Kan Uwas. Kantugon sa mo ni Congressman Didi Cabredo, dapat maghirigos kami mga kababaihan asin magtarabangan. Nakatanggap kami nin 150,000 pesos pang puhunan na pinagpundar na mo sa Women's Eatery and many grocery store. Sa oral daw na pagtinda, ribo-ribo na kan sa mong income. Tinabangan pa kami ni Kung Didi Cabredo na i-promote kading Women's Eatery sa Facebook. Kaya mas nagdakol pa kan customer na mo, buko sana sa mga taga-idi sa mong barangay, kundi mga hali pa sa iba't ibang lugar. Kaming mga women planters, hindi basang nagpinsar na maging negosyante. Salamat Congressman Didi Cabredo sa serbisyong progresibo idi sa Tercer Distrito ni Can Albay. Nay, sakli niyo po. Ito na lang ba? May check-up ako. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa Plus Services. May scheduled libreng konsulta with our partner doctors. Malaking tipid. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa Generic Card Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Looking for healthy coffee? Here is First Cafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Get your daily cup of coffee now and experience the amazing health benefits of First Cafe. Compact with 20 active ingredients. Coffee, then dairy creamer, stevia, acai berry, green tea, mangosteen, barley, turmeric, grape seeds, moringa, ginseng, agaricus, paragis, spirulina, tongkat ali, cinnamon, guyabano, ginkgo biloba, insulin powder, and vitamin C. First Cafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Distributed by Unique Beverages Trading.
Ang First Cafe ay mabibili sa mga sumusunod: TGP Legazpi and TGP Daraga, Legazpi Generic, Legazpi Public Market, Yashana Mall Supermarket, TGP Albay, Ultra Drug Albay, Creams Variety Shop, LCC Mall. Badi! Gusto ko man kuta ng magnegosyo. Mabugtak ako kimit shop. Kaya lang, day ko aram kung saan ako pwede makabakal nin mga produkto. Aw day magpara-problema madi. Magduman ka sa Nong Meat Shop. Nata, ano man ang yaon sa Nong Meat Shop? Sus madi, dakol ka duman na pwedeng pagpilian asin siguradong daay kanin pagsisisihan. Nata, barato asin garantisado duman madi. Dakol ka pang choices. Available ang manok, longganisa, hotdog, skinless, siomay, ham, fresh na manok, siopaw, french fries, tosino, halit sa Pampanga asin iba pa. Ay, iyo pala. Madumana ako sa Nong Meat Shop para makapuuna ako kang sa kong negosyo. Nong Meat Shop is located at Market Site, Capantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nong nakita. Nakabarato ka na? Makita ka pa. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ulcer, rayuma at migraine na solusyonan dahil sa paggamit ng activated charcoal capsule ng Doc Alternatibo. Para sa akin, itong activated charcoal capsule ang itulong niya sa akin. Number 1, gumaling ang aking ulcer, gumaling ang aking rayuma, at ang pananakit ng aking ulo, migraine, nawala po siya. Kaya araw-araw po ako gumagamit dito. At isa pa, ito ang aking energy capsule sa araw-araw kong mga trabaho sa bahay at sa mga lakad ko. At nagbibigay ng lakas talaga sa akin to. Kaya halos araw-araw nandito ako para kumuha ng charcoal capsule na ito. Andrea Shero, nakatira pa ako sa San Isidro, 52 years old. Pruweba sa kaepektibo ng activated charcoal capsule ng Doc Alternatibo. Mabibili sa Doc Alternatibo branches nationwide. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. It's wild. Ang huling lalaking birhen. Hey! Oops! Oh yeah! Pio Fernandez. Unbelievable! Thank you so much, Chief Tech Ramir. Belated happy birthday sa barkada niya to dyan sa Bert Cartint. Ha? Dyan, belated happy birthday kay Sir Jerry Candelaria. Nag-celebrate ni kan sa iyang kumpleanyo kanakalis na aldaw. And happy birthday belated sa imo tabi, Sir Jerry Candelaria. Yan, nag-antabay sa ngunyan. And grabe pa daang hangover. Yan, tabi, Sir Jer, bako yan hangover. Ang apod kaan, hang ever. Perming may hangover. Ang bulong kayan sa hangover, tabi, Sir Jerry, is, sabi na nga ni, to avoid hangover, stay drunk. Sulduton mo giraray, Sir Jerry. And good morning dyan sa tuyang barkada sa Bert Cartint dyan sa Washington Drive. Pulido serbisyo pag minatrabahoan mga yan. Good morning, padago sila nakaantabay dyan. Igwa man sila yung ceramic tint na palan yan. Tapos igwa kaso ordinary tint manlain-lain igwa ning super black. Yan, pero serbisyo pulido. Sir Bert na Murillo, good morning, tabi sa imo. The manager, proprietor. Siyempre, sa mga pag-iriba dyan sa pangenot ni Sir Jer Candelaria. Maray na agaman, Sir Ato Lim, sa satuya man ay sponsor, yan Petron Gasul. Mababakal yan sa Petron Top Gas Gasul sa Daraga. Kaiba na po yan kang Pilipinas. Sa istorya kang Pilipinas, pun ka ito. Sagkod niya nasin sa mga maabot pa sa Lambang Kusina, Karenderia, Turo-Turo, Harong, Restaurant, Bars, Hotel sa Sinibapa.
Petron Gasul. Diyan po sa Petron Top Gas Gasul sa Daraga. Kataning sa nakang public market diyan sa sentro kan Daraga. Good morning diyan sa Petron Top Gas Gasul. Report pa kita diyan sa luwas. Maray na aga kumpadreng Noel Manalo. Ito pala na 100 pesos tabi Chief Tech Ramir na parking fee suduman sa Valley Parking sa baba kan SM City. Sa laog 20. Maray nga ni taarog sa nakayan sa ibang malls baga sa Manila ata yun sa SM sa ibang SM may oras maray nga ni digdi sa tuya at 20 maski maghapon ka na magpark diyan. O di ba? May istorya pagkate sa luwas, nasa linya si Joshua. Joshua, good morning please. Go ahead. Yes, good morning Sergio. Good morning sa mga paraangkaban. Ano ang DCG News? It is headquarters kan Coast Guard at District Bicol. Kung siya yung ongoing ang Pilipino din na turnover of command ceremony sa tao ini ni outgoing District Commander Commodore Henito Basilio as in incoming District Commander Commodore Philips Soria. Ining si outgoing Commander Commodore Basilio Serpio, alidig sa District Bicol, ma-redistribute na ini duman sa Central Headquarters. Mantang ining sa iyang masalida na si incoming Commander Commodore Philips Soria, halik man ini duman sa La Union sa Coast Guard District Northwestern Luzon. Ining turnover ceremony pinapanginutan na mismo kan Coast Guard Deputy Commandant for Administration na si Vice Admiral Ronnie Hill Gavan. Ining si outgoing Commander Basilio magsasarong taon na ni Serpillo sa pwesto bilang District Commander kay ning Coast Guard Bicol and nai-promote pa ni sa bagong posisyon duman sa Central Headquarters. So sa presenting sitwasyon nangyayari ang magkakanigong seremonya sa pagsalida ng bagong District Commander na ining Coast Guard Bicol. Mientras tanto, sa presenting ni Sergio, pinagatawan ng onra, tigkakabitan ng badge sa sendang shoulder itong mga reservist, volunteer reservist o pinag-apod nindang auxiliary squadron. And nagkapira sa mga prominenteng personang nailing kilig Serpio. Iyo magtugang si board member Vic Siga, buda sa iyang tugang si Councilor Carol Sigaso. Magkaibay ning magtugang ini nasa araman kan na paladan mo niyan tigtawan ng onra kan Coast Guard and kasabay man sila sa programang ini kan pagsabat digdi sa bagong commander ng Coast Guard District Bicol tadi Serpio. Miyembro sindang magtugang kang auxiliary force. Roger to that. Roger, kopya sige. Mga volunteer ni mga reserve forces. Naka-uniforme man sindang parang orange. Naka-uniforme sinda Serpio yung color blue tapos blue. may kalok bagang itong. Iyo tama. Sige. Alright, so yung tabi Serpio ang napresente, welcome digdi sa Bicol kay incoming Commander Commodore Philips Soria. Live digdi sa Coast Guard District Bicol Headquarters, Joshua Pino, DCG. Salamat Joshua, hali dyan sa turnover of command kan Philippine Coast Guard. Welcome kay Commodore Soria. Saro pang report bago kita mag-station break asin mag-news break. Nasa linya, kumpadre nga, what's happening? Good morning. Yes, good morning. Pade may tagamang 10 billion pesos para sa water system projects digdi sa Bicol Region. Ngunyan sa naiyan na taon na daig pa namang na ubos para pakinabangan kan mga yaon sa barangay. 10 billion? Billion pesos, sabi ba de? Ba? Yan ang informasyon na palawas ni Congressman Saldico. May kinaraman sa prioridad talaga ngunyan kad Administrasyong Marcos ang mga patubig sa barangay. Iba-ibang klase din patubig. May para sa barangay sana, may pigaplano para sa irrigation kan mga paraoma. Iyan may papalaman naman sa 10 bilyon na alokasyon para ngunyan na taon
taon. Dahil anda talagang pitututukan ngunyan kan Administrasyong Marcos ang mga patubig na nga ni plano magbilog ni Department of Water Resource Management sa ideya man niya ni Congressman Joey Salceda asin yaon ang suporta ni Congressman Saldico para ma-realisar matutukan ng GAD ang problema sa tubig. Iyunaan ang ebidensya Exhibit A na pinag-aapod kumpadreng Al na pag ang sarong kongresista tiniwalaan yaon dyan sa Committee on Appropriations 10 billion Bicol alone ha para sa water systems project, irrigasyones asin iba pa. Correct. Dagdagan pa kan pagiging chairman kan Committee on Ways and Means ni Congressman Joey Salceda na yuso naghahanap kan ilalaog sa appropriations. Roger, and si Congressman Saldico man ang nagbubuot kung saan pwede gastos. Ang big didisponer na yan ni Congressman Joey Salceda. That's why they are both institutions. Yes, so tubig. Pinag-importanting maray basic na kaipuhan kan mga tao ini-apura kayan pade para naman sa masunod na taon nag-iisip na ngunyan ang mga opisyalis ng inikan gobyerno Yes. na mailpalaman naman sa budget ang budget para sa sunod na taon. Because iyo na ini nagapreparar na ngunyan para sa budget deliberations. Correct. For the next fiscal year. Yeah, kaya busy ining dua, Congressman Joey and Congressman Zaldi. Wala si Congressman Jill Baga, Vice Chairperson yan kan appropriations. Ako Bicol, sige. Actually, ngunyan talagang may mga kasuguan sa indama na mga staff na adala na ang mga dyan sa mga barangay. Kung may mga proposal dyan na patubig, yan kay po sa naki-formal na proposal yan, pag-aadal para maipalaman na sa budget kung bagong ngunyan dahil may habol ngunyan na taon sa masunod na taon niya o ni Guapa alo karon na budget dyan para sa mga patubig lalo na dito sa Bicol region. Ano naman na day kita kaan makalamang? Natural yan. It's a natural course of event. Natural course kan kinaban na kita tagharong, kita tagkusina, natural so pinakamalaman. Correct. Mahinanakit sa imuan sa imong pag-iriba kung da imo maalukaran so sa diring lugar. Sabi nga ni kanima, samantalaw na pagkakataon na ini, habang yaon ang tiwala ng Administrasyong Marcos sa duwang ining kongresista ang alisa ko Bicol asin digdi sa Sigodo Distrito, Canalbay. Roger. Yan po ba niyan mga habol na informasyon digdi sa lawas, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadreng Al, mabuelta kita dakol pag mga istorya kagawad Alvin Gapayaw, good morning sa imo dyan sa Barangay Bitano asin kay Madam Merly Caceres, dakul pa man ang mga istorya Mama Mila Good dyan sa Barangay Dos. Good na good ang Barangay Dos kay Mama Mila Good. We will be right back. Hi, Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan, na uulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng bright future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. SD Albay, igwa akong sarong amigo. Tawong may prinsipyo, asin siya makatao. Matinabang, may puso sa kasaraditan. Kaloyan desloria sa tong mamigdidan. Nailawan, ang mga madiklom na lugar. Ang kada barangay sa iyang tatabangan. Para para sira kababaihan. Kaloyan desloria sa tong mamigdidan. SD Albay, igwa akong sarong amigo. Tawong may prinsipyo, asin siya makatao. Matinabang, may puso sa kasaraditan. Kaloyan desloria sa tong mamigdidan. Kaloy! Hello, Manay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog pati kan payo ko. Daiman kaya nag-aser sa bulong ko. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po.
Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng San Miguel Pale Pilsen. Hinahanap niyo raw ako. Coco Martin bilang Batang San Miguel. Ikasan niyo na! Yan! Sa pool! San Miguel Pale Pilsen! Ganito tayo mga batang San Miguel. Pag nagkita-kita, may San Miguel Pale Pilsen. Woko, may nakalimutan ka yata. Pambukas ng bote. Sarap po kasama! San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Tara, mag San Miguel Pale Pilsen tayo. Buksan mo dyan. Tatapatan ko dito. Meron yan sa tindahan. Drink responsibly. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Eksaktong alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Naghagad din suporta sa gobyerno sa Senate President Pro Tempore Loren Legarda para tabangan ng sektor kan agrikultura na pinadapa kan bagyong Egay. Maabot sa 1.36 billion pesos ang kantidad kan danyos sa mga pananom na winalat kan bagyo sa nasyon. Kasabay sa mga nasayang na pananom, iyon paroy, mais, high-value crops, siringman and livestock, poultry as in fisheries. Tinawanin doon ni Legarda na dapat ang mga esfersos kan gobyerno iyon crop-specific site level asin padagos asin dai mapundo. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa DCGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. RightNed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightNed. That news just bring out your inner queen. Parang Myra E. Helps bring out your healthy glow. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kreml S. Hyperbilis. Bilis. Bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise urual daw. Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa Indong Nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Creamy Milk Tea Bar cater the cravings of the tea-happy generation. We serve our premium milk teas crafted with a traditional Taiwanese brewed tea, blended with our signature Japanese and authentic Asian flavors. Creamy Milk Tea Bar is the first 2D milk tea bar in the Philippines, giving our stores a 2D monochromatic black and white interior look. Very Instagrammable. Creamy Tea Bar, located at the ground floor of Ayala Malls, Legazpi. Come and visit us and enjoy the taste of our signature Japanese and authentic Asia tea flavors. Don't forget Kurimi 2D Milk Tea Bar, now at Ayala Malls, Legazpi. Wooly & Sons, home for trusted energy-efficient home appliances such as smart or Android LED TV, washing machine, air conditioning units, and IT products in your business. Choose on a wide variety of selections on trusted brands, specially chests and upright freezers, display chillers, cooking range or oven product. Avail through cash, credit card, institutional sales, or enjoy our easy in-house or flexi payment installment plan from 3, 6, 9, and up to 12 months installment plan and grab your exclusive promotions, cash discounts. Message us for more information and great offers at our official Facebook page, Wooly & Sons Corporation. Basta Appliances, Woolies. Brought to you by TCL. Kuya na si Kong Joey, Kong Joey Salsera, ang idulukan masa, dainang iba yung Salsera, panagas ang paghatod ni, servisyo asin pagpadapa, sagapos na Albayano, kay Kong Joey Salsera.
Joey, matinabang sa kapwa. Joey, ang idolo kan masa. Joey, Salceda, dako lang nagibuhan padaguspan pagserbi ni Joey. Joey, ang satuyang kongresista. Joey, mabuot matinabang. Joey, idol ko si Kong, malalao man taiyan si Kong. Joey! Makalipas ang mahigit 2 taon, muli pong ibinabalik ng Ako Bicol Party List ang pinakamasayang urugmahan, karantahan, asing tarabangan, Season 9. Walang humpayang pagtuklas ng mga bagong talento sa Pwede Pa Kami category at maging sa adult category. Abangan ang 6 na pinakamagagaling na mga aawit mula sa lalawigan ng Kamsur, Camarines Norte, Albay, Sorsogon at mga islang probinsya ng Catanduanes at Masbate. Sino ang tatanghaling kampyon sa urugmahan, karantahan, asing tarabangan, Season 9? Sino ang mag-uuwi ng 20,000 piso para sa Pwede Pa Kami category at tumataginting na 30,000 pesos naman para sa adult category? Urugmahan, karantahan, asing tarabangan, Season 9. Mga ka-Jims, para sulit na sulit ka sa iyong paboritong Jims Coffee Mix, eto na ang inaabangan mo. May twin pack na ang Jims 3+1 Coffee Mix with Ginseng Extract at Jims 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Oh, di ba ang saya? Kaya ikape mo na yan with Jims 3+1 Coffee Mix twin pack na may plus ingredient na Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan at memorya. At Jims 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina, isang power booster na mayaman sa protina. Binansagan itong superfood dahil mayaman din ito sa beta-carotene, B vitamins, amino acids, calcium, zinc, magnesium at potassium. Kaya ano pang hinihintay mo? Masarap magkape kung kapiling mo ang mahal mo sa buhay. Laging kumplituhin ang araw with Jims Coffee Mix Twin Pack. Sa Jims Coffee Mix, may plus ka sa life. Mabibili ang Twin Pack ng Jims 3+1 Coffee Mix with Ginseng at Jims 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Anseng ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puun alas 8, sagkod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagnin, Legazpi City. Sa inutan sana kan Ape o mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch sa Tabaco. Sa inutan sana kan Ziga Hospital asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City sa hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa 2nd floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Harani sana sa St. Stephen Protomartyr Parish. Alam nyo bang malaki na ang naiambag ng NGCP sa pagpapalawak ng power transmission network ng bansa? Umabot na sa 300 billion pesos ang naipasok ng NGCP sa nooy lumang transmission grid ng gobyerno noong 2009. Kabuuhang 3,729 circuit kilometers ng transmission lines, 28 na bagong substation, at karagdagang 31,190 megavolt amperes ng transformer capacity ang nai-install sa nakalipas na 14 na taon. Nananatiling tapat ang NGCP sa mandato nito na magbigay ng maayos na serbisyong pangtransmisyon para sa lahat. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit ikwatulo sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas
ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. This is ang surf bar. New look na! Pula, puti, ha! Power pula, surf yan, power puti. Surf yan ang power ng surf bars. Ang galing-galing. Power pula, surf yan, power puti. Baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf bar, new look na. May active clean pa. Presyong wais pa rin. Surf yan! SD Albay, igwa akong sarong amigo. Tawong may prinsipyo, asin siya makatao. Matinabang, may puso sa kasaraditan. Kaloyan desloria sa tong mamigbidan. Nailawan, ang mga madiklom na lugar. Ang kada barangay sa iyang tatabangan. Para para sira kababaihan. Kaloyan desloria sa tong mamigbidan. SD Albay, igwa akong sarong amigo. Tawong may prinsipyo, asin siya makatao. Matinabang, may puso sa kasaraditan. Kaloyan desloria sa tong mamigbidan. Kaloy! Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Thank you so much, Chief Tech Ramir. Utrohon ta, i-emphasize niya to, day nango na magparaaragi dyan sa Marigondon Stretch, iyan bagang tinampo, dyan sa West Coast, yan namin na lusot dyan pasiring sa Uwas, Piduran, Ligaw area na anta, igwan ni pigapod na clear and present danger. Nagraragit nit po ang kabubuldan, iyan na Marigondon Stretch na iyan, and nagbabaragsak anuman na oras ang kadarakulang gapo. Subulod mismo naapektara na, nagharulugak na, so bulod yan anytime minabagsak ang darakula o nagapo kasing darakula po kan van, and ang langkaw kan bulod mga tulong eskalon, so puwersa kan paibaba, pagtamaan ka nako delikado. Pati nga ni so resorts dyan sa baba, although daay manin resorts na ito bagang so develop na, pero pigakararigusan kaya yan, magayo na stretch yan dyan sa Piuduran, pigakararigusan na delikado. Nagrekomendar na mismo ka yan ang opisina mismo kan Disaster Risk and Reduction Management kan Piuduran. Daay na mo na dyan mag-aragi. Day na paghalato na igwaning opisyal na anunsyo or what. Siyempre, so DPWH, maaktibar pa man iyan dyan, magkakaigwaning engineering assessment and intervention, and in the meantime, day po ipagbugtak sa peligro ang buhay. Nagdaragit nit ang bulod. Yan. And minatiripak, minabaragsak ang gapo, endangering the lives of the travelers yan sa minaagi sa Marigondon Stretch niya. Napakadelikado po. Ang sabi kan MDRRMO Chief, si Sir Noel Ordoña, clear and present danger. Yan tabi. And ingat lang, dahil na mo na magparaaragi dyan. Sagkod na dahil yan na dideklarar kan otoridades na strangkilo na asin po din ng agihan na dainin nagkakanigong peligro. And talking about transportation, yung biyahe kan tren, igwa na tabi Chief Tech Ramir, kaya lang hanggang Ligaw City. Pasiring duman sa siyudad ni Naga. Magayuno na ang tren. So bagon, so laog, malinig, garo sa Japan.
na trend. Sana naman tabi pag-ingatan iyan kan mga pasaheros and day pagparagara poon. Talking about transportation, dakulaon na tabang iyan tabi, ligaw to Naga and vice versa. Pirang oras daw yan, day kitang ideya and dimar ang travel time ka ligaw to Naga and vice versa. Mas makaskas yan eh. Ang bayad is mga 100 pesos plus lang, 150 yata, 120 to 150. Pirang oras daw iyan and dimar tabi an kuangkaan travel time. It will be shorter. Pag galing ligaw to Naga, 105. 105 pesos. Yan. Pero ang biyahe niya, mali dyan ang ligaw nin 5:30 in the morning. Tapos mabalik sa Pasirin sa ligaw, 5:30 ning hapon. Yan. Garo bagay itong sunagtrabaho ka sa naduman, pauli ka digdi, hapon. Commuter train nga ning hapon. Yeah, commuter train. Yan, no. Mga pirang oras daw ang travel time kayan, vice versa, no? Madali lang yan, tamay sa diring highway. Yes, oo. Daining ibang istasyones yan na pupunduhan. So that's it, tabi ligaw. And pag dakula o na impact yan sa ekonomiya, kaya sabi nga ni Congressman Joey, pigre-remind niya asin ibubusol niya na ma-implementar man kan Department of Transportation na maidiretso iyan sa Legazpi. Taka nakagi, early part ngunyan kang taon 2023, kan pag-asumir kan maski ni Secretary Bautista kan Department of Transportation, kinahuron iyan ni Congressman Joey. Lobbying and praying and prodding na idiretso yan because ining South Luzon, particular digdi sa Bicol, sagko digdi sa Albay, is a promising sector sa lado kan transportasyon in relasyon sa ekonomiya. Yaon na baga digdi sa International Airport, igwa na nga ni plano na dyan idiretso, kataning kan International Airport sa Lubo, yung panibagong gigibuhon na istasyon na kan tren. And in the meantime, igwa man sa ng ferrocarril na available na digdi, idiretso yan, ang sabi ni Congressman Joey. He is working hard na makumbinser ining si Secretary Bautista. Nagtugot naman ang kaito early part kan tukaw sa pwesto ni Secretary Bautista, iyon na saro sa mga ipinagproponer asin ipinaglatag ni Congressman Joey, makaabot digdi sa Satuya sa segundo distrito na biyahe kan tren. Na pinagtrabaho yang kaito. And yan na nasa ligaw na tabi ana biyahe. So you can just imagine, ang tren bagatabi is mass transportation niyan, commuter train. You can just imagine the productivity na maikontribukan sa ekonomiya, commuter train, 5:30 hali ka na digdi, matrabaho ka sa Naga or hali ka sa Naga, igwa ka ning transaksyon digdi sa Legazpi o matrabaho ka digdi. Either way, pag abot mo digdi, presko ka. Aircon tabi baga Chief Tech Ramir, magayon bago. Yan, madalian na biyahe mo, on time, yaong ka sa imong opisina, bagaman matatarde ka, diit na sa nang bagay. So it will contribute much sa dalagan kan ekonomiya. Pati naman sumay mga diit-diit na negosyo. Inda nga ni, kung dagdagan pa anin bagon para sa goods and iba pang mga produkto, dagdagan lamang mga 2 o 3 bagon para sa transportasyon. From Naga to ining Albay. And day ko lang sabot, pardon my ignorance, kung igwang biyahe yung Naga to Metro Manila, igwa na Chief Tech Ramir. Day pa day pa, yan. Naga to Metro Manila. Yan, tabi. Yan nasaro pa sa pinagtatrabaho mo yan, nara Congressman Joey, ito bagang primero i-rehab pa yan na ferrocarril, yan na riles. Taan train na ibubugtak yan, subago na tabing klase ng train na ang speed, bako na supo sa design kan riles ngunyan. Ta yan na design kang riles ngunyan. So sa antigo pang train iyan, so piglunadan pa kaito. Nakalunad ako diyan kaito several years ago. Nakasabay ko pa nga diyan si Nora Honor. Yan, nagtitinda ng tubig. Mabilib ka dyan. Nakalunad ka na Chief Tech Ramir sa PNR3. Iyan baga nagtinang tubig. Day nanggad na tutumba Yan na tubig. Alsa nagari waiter. Kuaning tubig, bote ng tubig. Day natutumba. O de, pibit-bit man suiba. Tubig yan. Minasara kaya dyan. Tubig. Pagkatapos itong suputo seko. Suputo baga sa uwas. Yan dyan sa try na yan tabi. Yan. So, pinagtatrabaho po yan tabi
na maipadagos man lamang digdi sa Legazpi City. And saro pa, bago kita magpara, may nagaparaharapot man sa tuya. Ito bagang so ki Mayor G. Narusal na matriumfo sindang nakakuha ng status quo anti-order duman sa Korte Suprema, kaya baga status quo ngunyan sa City Government of Legazpi yaon si Mayor G and subilog na ilhidos puestos ilhidos si raon dyan because pinag-ordinan kang Korte Suprema ang COMELEC budan DILG deng hiriruan pendiente duman sa pinagdadangog na datos may kinaaraman sa ipinagsaangat man kang grupo ni Mayor G. Rosal. Now, may nagaparaharapot na taday pa iyan nakakaluwas ang desisyon. Kung ano baga managad. Kung diro-diretso si Mayor G o matatangkas, papatukawon man si Congressman Pido Garbin Jr. as per COMELEC ruling and bank na siya ang dapat magsumpa dyan, magtukaw bilang alkalde, na disqualifyar nga ni si Mayor G. kanakalis na eleksyon. Day pa baga yan tabi na susolusinan, taigwanin status quo anti-order. Day pa nakakapaluwas ng desisyon sa Korte Suprema. Now, mas lalo pa po yan na madidelay, mas lalo po pa yan na mapapalawig because so grupo nara Mayor G and nara dating Governor Noel nagsaangat ning motion sa Korte Suprema na pagsaruon na sana ang pagdangugkan kaso so ki dating Governor Noel buda so ki Mayor G i-consolidate na sana tabi ito. Iyon ang sa indaman na legal strategy na pinag-adaptar ngunyan kan grupo na Mayor G. Rosal. So what would be the effect? With the filing kang motion na iyan na pagsararoon na sana ang pagdangog kang kasong iyan, kaso ni Mayor G, buda kaso ni dating Governor Noel, malawig naman anta, makuha na naman nin komento sa mag-inibong na lado. Papasimbago naman ang mag-inibong na lado. Tabi. And aadalan naman ang kang Korte Suprema and it will take time naman, mga sarong bulan o nagkakapirang bulan patabi yan. So in the meantime, the status quo stays. Si Mayor G ang alkalde. So yan po tabi ang kongkaan. Madidelay na naman. So desisyon ko ta na kan Supreme Court kung ready na ipaluwas itong so exclusive sa naduman sa kay Mayor G. Rosal na kaso. Day taaram kung ready na and day taaram kung so kaso magiging pabor o dispabor sa grupo ni Mayor G. Day ta po aram yan. Pero ang makakadagdag na naman kang kahaloy kang pagluwas kang desisyon kaan is itong so pag-file nin motion kang grupo kan mga Rosal na pagsaruon na sa natabi so pagdangog ka yan. So mapipindyente naman so pagluwas kang desisyon kan Korte Suprema in relation duman sa kaso ni Mayor G. Tadadaranguguno naman ang mga datos ka yan, evidensyas kan mag-inibong dalado, aadalan kang Korte Suprema. Maray sana kung iyo sana ng pigdadangog na kaso kang Korte Suprema, dakol bagang pigdadangog na kaso ang Korte Suprema. Kaya iyan po ang makakadili na naman kan pinaghalat niya tong resulta kung ano baga mananggad ang magiging desisyon kang Korte Suprema. In the meantime, so desisyon man kan COMELEC, ang bank, ordering ining si dating congressman, now executive director, Atty. Pido Garbin Jr. kan ako Bicol party list, stays. Day man tabi ito pinagtaram kang Korte Suprema na salaan sa indong desisyon. Day man nagtaram ka ng Korte Suprema na salaan desisyon kan COMELEC and bank. Day po. Day nagtaram kaan. Valid ito as for all legal intents and purposes. Lamang ang pinugulang lang is the implementation and the execution kan o kaya pagpapatukaw kay dating congressman, now executive director, Atty. Pido Garbin Jr. kan ako Bicol. Nothing has been said na nagasabi na salaan na desisyon kan COMELEC and bank. Dai po. Pinugol ngo na so pag-execute kan pag-implementar kan efekto kan desisyon kang COMELEC and bank. Now, iyo man ang pinaghalat kan kampo man na Atty. Pido Garbin Jr. So itong sumagiging desisyon kan Korte Suprema manunugod duman sa kaso ni Mayor G. Rosal. Kaya lang mapipindyente na naman tayo na nga nito. Ipinag-motion kan grupo kan mga Rosal na pagsaroon na sa nangayan pagdangog. Kaso kan ni Governor Noel, buda so kaso ni Mayor G. Pagsaroon na sa nadaan pagdangog ka ito. Kaya aadalan na naman ang kang Korte Suprema, halawig na panahon man naman po yan ang kukonsumuhon
kan sa tuyang pinakahalangkaw na korte kan Republika kan Pilipinas. Iyan po ang nakakapindiente ngunyan dahil tasabot kung sisay ang papaboran sa mag-inibong dalado kan Korte Suprema. And one thing for sure dyan is dahil pa magkakapaluwas tulos-tulos na naman ning desisyon ang Korte Suprema por dahil sa araw ka na taktika man na yaon na ipinag-employ kan mga abogado man kan grupo na Mayor G. Narosal. Ano po? Sige. Salamat kan sa inyong paghinanyog. Mahal na Diyos ang magbantay. Tulos na masunod po. News Director Mardela, ako man po si Pio Fernandez.